Malawi Today. Mmene wayendera chakwera ku stadium kuja kuyendera perete uja wantali chonchija kuzungulira kuona kodi asilikali zida zawo zili bwanji, kodi asilikali avala bwanji, kuzungulira ground lonse lija kuyenda kodi atakhala pita mutalika anopa angapange zimene zichazo. So tikunena kuti kodi pita mutalikayo azalidumpha siku ilili la 6 July kuti siku imene sindipita azalidumpha kodi ma building amene akumangidwa awa kumakhani ma steps umakwera azakwanisa pita mutalika kuyendera zimene zijazo. So you think kuti dziko lonse la Malawi anthu akhoza mayankhula zoti ayi koma pita mutalika zimene munanamizana ku DPP ko munachita create bodza nokha loti anthu akumukonda pita mutalika. Lero bodza lija lakubwererani nokha limene malichita celebrate limene malichita decorate ndikumanena kuti pita mutalika anthu akumufuna. Lero bodza lomwe lija lakubwererani sopano mukusowa sopano pogwira chifukwa thupi lija likukana silingathe kupanga ngati zimene wapangira chakwera dzulo ku 6 July kuzungulira ground lija kuyenda. Tiyeni imani pano aime pano pa tiyeni tikhale kukhala munthu kuyambira 8 koloko kukhala ku stadium ndikuonera mpira wonse ndikumaliza ndikupereka ma medals kwa ma players aja kenako kunyamuka kumapita siku lonse kukhala limodzi ndi anthu ku stadium. Pita mutalika angakwanise zimenezo kodi akanakhala tupita mutalika akanangomaliza speech ija ndekuti kunali kuchoka pamene paja osakabwereranso convention ilija analephera kukhala koma mwamona chakwera zimene wapanga kukhala siku lonse kulichita dedicate kuti this day is special 6 July I should celebrate with the people. Ndikukhala nawo limodzi ndikukhala kuyambira mamawa mpaka ukafika madzulo kuonera mpira wonse kumaliza chilichonse kuchita nawo. Pita mutalika zingatheke zimenezi. So ino mufuna muzinena kuti koma ati uyuyu ndi genuine activist pokapoka akubagira wa DPP ndi mati genuine activist. Ife tusimagulu ogulidwa kuti ayi tengani muzikapanga mademo ayi apitani mupange bungwe citizen for credible election. Ayi ife sitili magulu amenewo. So mukamakambazana miwa ayi na miwa tu munachita kumugula inu ya DPP kuti pita ukati pangire mademo kambanja ananena kale zimenezo pita ukati pangire. So eneyo si munthu ogulidwa siningagulidwe because ine maziwa chabwino ndichoipa ngati kuli kuja kuti I have to say the truth ndi manena chimene chocho ngati chinthu cho chili choona ngakhale nitakhala ndekha. And I don't go for gulu kuti ati gulu likunena zabodza then I should be there. No, I don't do like that. Pali chinthu chimene chili choona ine I'll go for choona and sikuti tikusiya zimenezo. Ayi amene ali andale sikuti sapanga business amapanga ma business. Anthu amene ali andale sikuti alibe mtundu wawo. Anthu amene ali andale sikuti alibe church chawo chimene amapembeza chipembezo chawo. So ino mukamaganiza ngati kuti activism ndekuti basi ungokhala basi uzingokhala pamenepo osadziwa kuti anthu adya chani pa khomo ugwira ntchito yanji kuti anthu abwere pa khomo ndi zimene zimakhazi chazo mangokhalira manyumba mwa anthu andale a DPP go tufuna timlimbane ndi mathematic ino mwangokhala pitani ku court chani. Ayi ife timabwera when there is something worth to open mouth osati kumangoyankhula china chilichonse. Ayi mwanamveka wagwa uko basi ati ndiye ndikachemere ayi mwanamveka sanagwe chifukwa ndi wa DPP. Inu akaba anthu a DPP basi ndiye ndizibwera isanabe koma ukudziwa kuti anaba mabiliyoni 232 billion anaba ma 4 billion ku Eskom anaba kumalo anaba kumapezeka kuti munthu kumakagula nyumba 6 million chinyumba chonena kuti malo okhawo ukhoza kugula 40 million
ndi nyumba yonse yomangamanga makagula 6 million ndi zisapota zimenezo. So ino ya DPP itapitani poyamba mukakonzekayi nyumba yanu, mukayaonekayi kuti kodi Peter Mutharika aliko bwanji kumeneko, kenako mupange succession plan yabwino. Abatu John Tembo anapanga succession plan yawo yabwino, ataona kuti thupi langa silikulola, anapanga succession plan yabwino in time imene anatenga Chakwera ndikumubweresa iwaja ndikupita ukakhala. Chakwera adamwalira ehape John Tembo adamwalira a happy person, adamwalira a happy person. John Tembo adamwalira a happy person chifukwa anamusiya Chakwera ali state president. Koma inuyo ku DPP zimene mukupanga ndikuuzani Peter will not die a happy person chifukwa sasasiya chipani chija chili chonona, opposition ili yonona, kapena ali leader of opposition yonona, ayi azachisiya chipani chija chili masanza okhaokha. Chifukwa iyo jakufuna kuti mwina achitenge akagone nacho kumene akagone, kaya kukhala kumangochi, kaya kukhala kuthyolo, kaya kukhala kuti, koma sazachisiya chipani chili chonona. Momoti muzichita effort yonena kuti chipani chija Peter Mutharika azachisiye m'manja mwa inu ya chinyamata inu kuti muchiyang'anire bwinobwino, koma ayi akuchikakamira. So wachigwira dzanjali ndi kuti wapana mpaka apeze kuti wagona, ino kuti muzasolole m'manja mwake muzathyola zala. As a result mwaononga.